Pues buenas tardes. Lo que les vamos a platicar el día de hoy es un producto nuevo de Shure, que es parte de todo un concepto que son los productos de audio para video. El producto que tengo en mis manos es un micrófono de tipo shotgun corto, que es ideal para cámaras de formato DSLR digitales. Usualmente este tipo de cámaras no tienen incorporado un micrófono muy básico, y hay gente que busca tener una mejor calidad de audio en sus grabaciones. Para eso pues tenemos dos opciones, el VP83 y VP83F. El VP83 simplemente es el puro micrófono y básicamente capta el sonido, se conecta directamente por un mini plug a tu cámara y funciona. Es un micrófono que tiene una gran captación al frente y mucho rechazo en la parte posterior. Existe el modelo VP83F, que básicamente lo que incluye es una opción de grabación. Se incorpora una tarjeta MicroSD que puede tener hasta capacidades 8 GB, no sé más, y puedes seleccionar diferentes tipos de grabación en formatos desde WAV, MP3, etc. Para trabajar realmente es un equipo bastante atractivo. Tiene la salida que va directamente a tu cámara y del otro lado tiene una salida que te servirá de monitor. Puedes conectar aquí directamente tus audífonos para escuchar todo lo que está pasando. Muy útil, lo recomendamos para que lo prueben.